Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Nafidatur Rohmah dari Jember, Jawa Timur ya. Untuk review tentang pemakaian Deproenzim ini, kemarin saya memiliki konsumen punya keluhan, dia sakit migrain ya, sakit kepala sebelah karena dia sering kerja lembur. Nah, konsumen saya itu dia pekerja tambang emas, jadi selalu terkutat dengan debu-debu, kotoran dan semacamnya seperti itu. Alhamdulillah pemakaian dari Deproenzim ini membuahkan hasil. Dia sekarang sudah agak mendingan, sudah bisa bekerja dengan maksimal. Dan kebetulan orang tuanya, mertuanya itu memiliki keluhan stroke ya. Dia minum setiap menjelang tidur 3 tetes sebelum tidur. Nah, itu dikonsumsi selama 2 hari sudah membuahkan hasil. Hasilnya dia berjalan tidak terasa berat. Nah, itu tidak terasa berat. Dan selanjutnya pribadi saya mengkonsumsi ini karena saya ini ada sesek ya, seperti sesek di dada. Ini saya minum 3 tetes. Setelah pemakaian 30 menit itu saya bisa antop atau glegean ya. Tadinya mau glegean itu susah, dan alhamdulillah bisa. Terasa kayak masuk ke dalam itu langsung meriwing gitu, langsung glegean, terus bisa mengeluarkan dahak kayak lendir gitu ya. Nah, seperti itu. Dan anak saya sendiri pakai ini. Kebetulan anak saya itu sakit pilek panas, umur 5 tahun. Tadi saya kasih 3 tetes juga. Alhamdulillah 30 menit setelah netesan ini dia suaranya sedikit lebih kenceng ya. Darinya sudah esek sekali ya, ada sedikit kenceng, terus dia langsung berkeringat. Nah, itu sudah menandakan ini sudah mulai bekerja. Alhamdulillah sekali ya Deproenzim ya.